Nuannermik nuannarisallit meeqqaniit utoqqasaanut Qasigiannguaniit illoqarfinniillu allaniit 85-it pallillugit peqataapput. Tassalu Kulunnguaq Runimik taallugu ukiut pingajussaa Qasigiannguani aqqusinikkut nunakkullu arpatsitsineq aliikkusersuinertalik 27. juli ingerlanneqarluni. Takissutsit assigiinngitsut arpaffigineqarput takinerpaatut 24 kilometeri, tullia 12 kilometeri, kiisalu naannerit 8 aamma 4 kilometeri. Takinerpaamik tassalu 24 kilometerimut arpattussat ilaat Ilulissaneersoq siornatigut aamma angusarissaarluni peqataareernikoq aallarluinnalerneranni naapippara. Arpannissartillu sakkortussanngatippaa. Kiappoq ullumikkut assut. Taava naatsorsuutigisinnaavara sakkortussasoq. Kisianni nuannissaaq. Siornatigut aallartisaqqaalermit peqataanikuuvunga. Taamanikkut immaqa aqqutaa sakkortuneruvoq aqinnerulluni, massakkunnguaq aqqutigittorujuuvoq taamani oqarpoq. Soormita peqataanissani pingaartippaa? Qasigiarmiuunikuugatta maani aamma taanna aamma ukioq manna aaqqissuussaq kusanartorujummik ingerlakkamikku. Taanna peqqutaaqataaneruvoq. Unnugulu aamma nipilersortussat isikasukku tamakkua tamarmik kivitseqataapput. Taava aamma nammineerluta uagut ilaqutariit umiatsiannguartariaqartut ilumut ikaapallaannarpugut maani. Qanormita angusaqassagava? Ukiukka aamma malinnaapput kisianni soorunami ajugarusussuseq aamma pigisarparput suli. 24 kilometerimut arpattussat aallaannaqaat. Fem, fire, tre, to, en, gå! Arpaffiit takissusaat apeqqutaatillugit aallarfiit assigiinngissitaarput. Soorlu uani takusinnaagissi 12 kilometerimiit arpattussat pisuttussallu umiatsiamik Nuummik taasagaannut ikaatsissamaalersut aallartullu uani takuneqarsinnaapput. Tikerallattaasut akornanni pissangannginneqarnerpaatut taaneqarsinnaasut tassalu angutit 24 kilometerersimasut siulliup tulliusullu tikinnerat inortorlugit assilinngitsoorakkit trængorluni tikittoq takoqqaalaarallartigu. Trængortoq uterfigissavarput. Ajugaasoq Ilulissaneersoq ukiut siuliini aamma angusarissaartareersimasoq aperaara suna ajugaanerminut pissutaanasorineraa. Tassa aqqutaani sukataartorujuugama assavarsi. Sioqqasorujuugaluarama nungutiguma qanillipiloorsimavaangutin. Assut sukataarneqartalertuinnanngorlu. Taaliu utimut nillerteriarmat sakkortuligami. Arpaffiallu sungiusimasaanniit sakkortunerusutut ippoq. Sakkortunerusarpoq qummukajaartaqarnermi. Utimut sakkortusarpoq. Tikikkiartornertik qanoq misigisimaneraa aperaara. Ippassuit illersuisuassut nuanneq. Tikikkiartorneq kisianni sakkortut. Assut qiianernartorujuuvoq. Nuanningaarmat qiassaarmanga pillunga. Assut sukataarnikuullugu. Arpannermik nuannarisaqarnera suminngaanniimmita aallaaveqarpa? Tassa meeraallungali nuannarilernikuuvunga. Una aallaqqaammut malittarinikuuara. Kiisa angusalerpiuk? Aatsaat ukioq manna angusalerpunga. Aamma maani ataasiarluta anguara, aatsaat ukioq manna angoqqippara. Aappassi pingajussaimma. Tapersersorteqarluarnerlu angusarissaarnerminut pissutaasoq eqqaanngitsoorusunngilaa. Tapersersorteqarlungalu assut trænerluartarama aappani ikernaarluarpaa. Apersuinerup nalaani tikerallattaasut aamma perusisunik ilaqarput. Illit suna tigummiarit? Pokaleq. Kulunnguaq Løbet, præmie nummer 2. 24 kilometer. Immaqa sinneqalaarpoq kisianni aqqutaa nuanneq. Aqqut unammiffik pikkunartoq. Naggataa sakkortungaarmat qanoq taktikkilaarluni. Tassa alaa ungasikkaluarpoq assut. Taava naggataa immaqa sukataarpallaartuulaarluni nummer 1, tassa qanittuararsuanngoraluarpoq. Tassa tamakku sumineeraaqqat nalitoorujunngortaramik arpannermi taanna ullumikkut takoqqipparput. Kisianni nuanneq angusaq kusanaq. Kulunnguaq Løbet ingerlanneqarmat silagissuaq. Aqqutaa tamarmik nalunaaqutsersunga nuannertorujummik ingerlanneqarpoq. Tikikkiartornertillu nuannaraa. Nuannerpoq assut misigissuseq. Inuit qiimmasut nipilersorpalaaq tamanna tamarmik sunniutaapput aamma. Ilaquttat Qasigiarmioqatigut tamakku pilluaqqusisorpassuit nuannaarlutik, inuit qiimasut takuneqarsinnaapput Qasigiarmiut assut. Ajornanngiliuk tuunngornerit? Assorujuk. Aamma angusaq aamma kusanartorujorujussuuvoq. Ajugaasoq tulluusimaarutigaa. Tassa assorujussuaq tulluusimaarnarpoq. Pilutaq meeraanermininngaanniit inuk pikkorittorujuuvoq, inunnut allanut meeqqannut allaaneruvoq, arpanneq timersorneq pimoorukkuniuk assut angusarissaartarpoq pimoorukkaangamiuk. Ilagisaleqqaarpara immaqa holdikkaarluta unamminermi. Pitsaavallaanngikkaluarpoq taamanikkut. Massakkut takusinnaavarput qanoq pitsaatigisoq. Tassa pimoorussineq. Normu etsinngortoq tojusorlu misilittagartuujusut. Normu tretut tikittoq aatsaat misiliivoq. Aatsaat misilippara. Qanoq ippa? Pikkunaq nuanneq, aqqutaasut nuanneq. Arpattaalernikuugavit? Suu, ima arpanneq nuannarisorujussuuara ulluinnarni. Ima arpanninni assut iluaqutigivara. Aqqutaani immaqa unammisakka assut sukkagami aamma misilittagaqarfigereeramikku unammisarneq arpanneq. Taava anernera nammineq atuinnarlugu aqqut una misilippara. Nuannertorujuuvoq. Elias angusaminut tulluusimaarpoq. Tulluusimaarnaq nuanneq, tupinnaq, attortisimanaq nuanneq. Arnani ukioq manna ajugaasoq Danmarkiminngaanneersuuvoq, Ilulissanili kigutip nakorsaatut atorfeqarluni. Taassumalu arpannini pikkunarnerarpaa. Det var spændende. Det var hårdt, men rigtig, rigtig smukt. Paasitinneqarsimagaluarpormi arpaffissaat manissuinnaasoq. Pikkunanaarssimagaluarlunili misigisassatut pissanganartutut tiguaa. Isigisarlugooq kusanaqaaq. Asfalteret vej og flad vej. Så jeg er ikke Siornatigut aqqusinikkut arpanneq misilittagaqarfigaa nunakkullu arpanneq aatsaat misilillugu. Suleqatinilugooq arpallattaasarnertik assut iluaqutigaa, taassumalugooruna Kulunnguaq Runimut peqataassasut siunnersuutigisimagaa. Timersuutigaluni pinngortitarsuaq misigisinnaallugu nuannerluinnarnerarpaa. Aaqqissuisut ulaperisut ilaat timersortarfiup ittua naapippara. Taassuma aaqqissuussaq aallartitseqataaffigisimasani naammagisimaarpaa. Ukiut pingajussaanik massakkut ingerlavoq. Takusinnaavarsi iluatsilluartutut ullut ingerlasut massakkumut unnuakkut koncertertaa kisinngoruppoq. Kikkut tamarmik peqataaffigisinnaasaannik arpattoqartarpoq. Aammalu pikialaartitsineq uku eqqarsaatigalugit tunuata tungitsinniittut aamma takusinnaavarsi inuppassuarnut massakkut nuannarineqartoq. Qasigiannguanut sunniuteqarluarpoq. Qasigiannguani isumaleerujunngorsimarpasippoq allaat takornariaqarnermut nittarsaassinermut ilanngunneqarnissaa siunniukkatsigu saaffiginnissimavagut taannalu tigulluarneqarsimavoq ukioq mannalu naatsorsuutigaarput Visit Greenlandikkut arpatsitsisarnerput nittarsaassinermut ilanngutissasut. Aaqqissuussat taamaattut suliarujussuusarput, inuillu nuannisarpasittut nukimmik tunisisarput. Suliarujussuuvoq ukiarmilu pilersaarusiorlugu aallartippoq assersuutigalugu pilersortartut tikisinniarneri piffissaq sivisoorujuk akuersinitsinniartarpagut. Imatut tassami illoqarfimmiut nuannisartillugit avataaniillu tikittut nuannisartillugit ullaarnganiit ullaassamut takusinnaavara tamarmik inuit nuannisartartut aammalu aaqqissueqataallugit nukissamik uatsinnut suli aappaanissamut qilanaarnermik pilersitsisarput. Pisuni taamaattuni isiginnaariat qiimmassaalluartartut pinngitsoorneqarsinnaagunanngillat. Tamakkununngalu ilaavoq ikamiuneersoq nuannisarnerarporlu. Nuannisaqaagut. Soorunami maannartutit? Tapersersuiartortunga arpattunik. Arlaatigut qanigisarneq ilaasoqarpa? Suu, uima angajua peqataagami. Qassit kilometer? 12 kilometer. Suu. Apuutereerpa? Suu. Qassinngorpa? Paasinngitsoorparput. Suu. Kisiannimi apuupput? Suu. Nipilersortussanittaaq qilanaarisaqarpoq. Ullorissakkut appisimaarnermat pilerisuppunga. Peqataasullu nersualaarpai. Nukittut, pikkorik. Assorsuaq nukittunaarpakka. Aaqqissuisuttaaq aamma nersorusuppai. Assut nersorpakka taamanna suliariummat arpatsitsimmat. Pikkoreqaat. Nuanneq. Suu, nuannertorujuup pikialaarfiugami aamma. Pingasuulluta akornatsinni pigisaqarluta ingerlateqqissinnaasatsinnik. Sooq allalerpisi? Sooq qimassuisi una? Sooq allalerpisi? Sooq unganaaraluaqaasi? Kulunnguaq Runimut peqatigiiffiit marluk ikiuupput, tassaasut Kussak aamma Skive Forening. Kussammiit ikiuuttoq Arne Geisler naapippara. Tassa ikiuuteqataavugut peqatigiiffinni Skive Forening taava Kussammiik. Qanoq ippa ikiulluni? Ajunngilaq aamma qanoq oqassuunga ilinniutaavoq taanna assut soqutiginarami arpanneq peqataaffigalugu nuannerpoq. Ima tikittut, ima ullormut qammissat taallattaarlugillu Kaammattuilaarlunga ima speaker oqaannaraanni immaqa taamatut. Tassa takkullattaaginnaavikkami tulleriiaallattaaginnarami massakkut kisianni akuttulaaramik. Tassa ukua 12 kilometer 42 missarigamikkit aajuku aamma naannermi arpattut nuipput. Aap, oqalerputit aat. So. Aajuku aamma marluk takkupput. 4 kilometerimikkut. Malingusaannarlutik. Oortaana, utoqqatserpunga 8 kilometertut. Hey! Woo! Inequnaq. Tassa ukiut pingajussaarput massakkut. Suna tamarmi aamma inerisagassaagami, ima ajunngilluinnarpoq ukioq manna aamma inuppassuit peqataapput. Taavalu aamma illoqarfiit qeqqani aallartarneq apuuttarneq taanna ukioq manna misilikkatsigu assut iluatsippoq, inuppassuaqaqaaq isiginnaariarluni tassa kikkut tamarmik qungujulaartut tamarmik amerlapput assut maaniittut. Aamma aajuku. Hey! 12 kilometernikoq. Aamma aana 439. Woo, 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 woo. Yeah, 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 yeah. Meeqqani arpaqataasunut ilaavoq Upernavimmeersoq Vivi Løvstrøm. Taava illit una arpaqataagavit? Qassit kilometeravit? 4. 4 kilometeravit? Qassit? Sidste ilaanniippunga. Aa. Qanoq misigiviuk arpaqataanerit? Nuanneq. Ajunngilaq. Imaattoq. Qasunna imaluunniit? Imanngua. Qasunalaarpa? Tikikkavit taava? Arlaat tikilluaqqusippaat? Qanoq ippa tikilluaqqusaalluni? Ajunngilaq. Nuanneq. Nuannisartunut ilaavoq Ilulissaneersoq isiginnaariaq. Nuanneq. Kiallunilu nuanneqatissaqanngilaq. Sualummik uunga nuannisartitsiniartaqarpunga. Nammineerlunilu arpattarsimagami arpattartunik nuannarisaqarpoq. Aamma siornatigut arpattarnikuugama nuannarisartorujuuakka. Arpattunullu qanoq issimassanera takorloorsinnaavaa. Kiakkami aamma pikkunassaaq. Aaqqissueqataasorlu alla aamma unnersiorluarpoq. Pissanganartuujuaannarpoq taavalu qanoq unamminartuaannarluni sulersuartarpugut kisianni nuannisaannaavilluta sulisarpugut, iluatsinngitsuukkagullu ajuallaatiginagu pitsanngoriaatissatut tigusarlutigu. Ukioq mannamita suna allaassutigaa? Ukioq manna allaanerussutigivaa arpaffissat ilaqutariinnut sammisortalerlugit aamma inissinneqarnikuugami soorlu eqqaaneqareersoq 4 kilometer, 8 kilometer taavalu 12. Kisianni 12-ernermi siorna meeqqamik peqataasoqarpoq kisianni massakkut Aalajangerneqarpoq sillimaniarneq eqqarsaatigalugu inersimasut kisimik 12 kilometerimik peqataassasut. Qasigiannguarmiut pisussamut qilanaarrattarput. Malunnartarpoq pisussaq qalliartortillugu, Qasigiarmiut aamma qilanaaqataallutik tassami soorlu. Ukiut tamaasa pisuaannartussatut naatsorsuutigisalereersimarpasimmassuk. Nuannertuaannarpoq ingasap tikerartoqartillugu illoqarfimmi allaminngaanniit. Qasigiannguani pisut taamaattut takornartaasimagaluartut Kulunnguaq Run aallartinnerani aappaagussamut aamma qilanaaruteqarsinnaaneq pilersippaa. Uku ukiut kingulliit imaluunniit siuliit eqqarsaatigissagaanni, Qasigiannguani taama pisoqajuittorujuk, akuttusoorujuupput. Taava massakkut ukua aaqqissuussat pilermata taava qanoq ukiut tamaasa ingerlasussatut allaat aappaanngornissaanut qilanaalereertarpugut. Aliikkusersuinertaqarneralu inuit qaninnerulersittutut ittarpai. Kulturertaani eqqaasaqassaguma massakkut soorlu takusinnaasatsitut inupparparpassuit maaniittarput. Taavalu soorlu qaninnerulluta. Mads Grønvold. Mads Grønvold! Der er ikke Grønvold! Hvad laver du her? Namik, sista. Iliminartaraluarlunga uanga tassa soqutigisariartagara. Ja, tak.